Nia ku galinian na di makineg i kaluma ku, inanggula nu wata nami ka saki pan i edtalu lun muna. Ino ba i bangenin nengka enggay na seka. Na kena matag ku saguna intu a babay. Ku madsumbak i ni mama. "Ay, brother, nakineg nengka i nanggula lu sa walay nu?" Tig nia da. Na melu ka bu tuntay. Ngin i nanggula? Di pakadegka su mama ka sia pan sa anak, tig nin, ngin guna i nanggula. Kagina marites ka. Muhammad Kana Ilm Clips. Muhammad Kana Ilm Clips. Aden isa a babay. Nia ba i mapia a babay. Aden wata nia na tunggal, su ped a riwaya na 6 lagun, su ped a riwaya na 7 lagun su wata. Tunggal a wata. Guna pengganat su mama, kabelu sekanin sa penggihadan. Ya nadtalu nu mama, tig nin, "Tayan, di ku masigurado kanu i kaulig ku. Ugaid na induan ka den sa Allah i masahid aku." Ngin den na kapia na mama, "Induan ka, tayan, i masahid aku." Kena mana saguna ganduri ka, tayan, cara manggula ku. "Induan ka," tig nin, "i masahid aku. Ka amengka masahid aku, na lu ku bu sekanu angapan sa ludep a surga a pegawata tanan." Ginemanat su mama. Guna makaganat su mama, nakatelu gay minatay su wata nian a mama. Minatay su tunggal. Guna makauma su manga taw ka belimpangen nian su taw pinatayan. Na ya bu pidtalu nu babay, tig nin, "Langun u nan a tig nin a malabuk sa kinapatay na wata nami, pedsukuran ku sekanu. Ugaid na di nu magid i kadsukur ku sekanu amengka magaga ku mangeni sekanu su galinian ku." "Maya ngin besen i galinian nengka?" Tig nin, "Nia ku galinian na di makineg i kaluma ku, inanggula nu wata nami ka saki pan i edtalu lun muna. Menu ba i bangenin nengka enggay na seka. Na kena matag ku saguna intu a babay. Ku madsumbak i ni mama, "Ay, brother, nakineg nengka i nanggula lu sa walay nu?" Tig nia da. Na melu ka bu tuntay. Ngin i nanggula? Di pakadegka su mama ka sia pan sa anak, tig nin, ngin guna i nanggula. Kagina marites ka. Na guna baguli su mama, madsumbak nin su manga taw, "Assalamu alaikum." Da bitiala. Guna makauma su mama, tig nin ka, "Assalamu alaikum." Tig u babay, "Wa alaikumussalam." Tig nin, "Ngin i betar nengka?" Tig u babay, "Alhamdulillah." Na tig nin, "Ngin i betar i datu?" Tig nin, "Mapia den, nan sa liwa pendalemet." Taman sa ya pinggula nu babay a kinemuit, ugaid na pedtigel su babay sa di makaulian. Taman sa pegkansian kani kaluma nin, nia nin pabagilay ki kaluma nin, na gapia i ginawa nin, inunta na kesangan ka galemerit. Guna makatulug su mama, ya kinageram u mama malulem. Tig nin, "Tayan, endaw den," tig nin, "si datu? Kagina ka di den mataw mauli?" Ya nadtalu nu babay, tig nin, "Mauli bun intu, ugaid na aden ibagidsa ku seka." Tig u mama, "Ngintu ba, tayan?" Tig nin, "Ya ku ibagidsa seka na upama bu ka aden nasembayan ta, na kuan den," tig nin, "u napasembay su pinasembayan, na ngin leka a madtalu?" Ya nadtalu nu mama, "Iuli nengka ka masela a dusa, pegkuan den nu napasembay su pinasembayan na di ta pon iuli." Entu pan ba ka nakaulian su babay. Ka tig nin, nakatelu gay kinaganat nengka, kinua den nu Allah su pinasembayan nin salkita a wata ta. Su mama nakambangun, nakakepin si kaluma nin, "Allahu Akbar, indua ku sa Allah sa seka a kaluma ku ka pegkaden kanu taw na surga nu Allahu Ta'ala." Bali sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Kana Ilm Clips. Muhammad Kana Ilm Clips.